Nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa video-ni rimchaksoa. Ia video na·simangna anga ia rong·ma gitik jean North Garo Hills-o dal·batsranggipa ro·ong ong·achim uko mesokatna gita ia video-ko anga na·simangna tariatenga. Ian rong·ma gitik ong·a. Ia rong·ma gitik na·simang iano anga na·simangna mesokatenga. Na·simang ia video-ko bon·e niangmaichina gita sakantikon mol·mola. Biapde namen an·senga aro rotobea. Biap an·sengbea, name silen tarie donjok. Ro·ongba dal·mansajok, namen dal·mansajok ro·ongba. Nakpile dal·e namen sile tarie donjok, ro·ongba dal·mansara. Ia ro·ongjok rong·kol. Ia rong·ma gitikni rong·kol. Ian rong·ma gitikni rong·kol ong·a. Nikna man·enga. Samtangtangchin a·bri rarasa daken ninaba namen an·sengbea. Niwate rona an·sengmansara. Manderangba photo ka·oba bang·mansara. Photo ka·tokengani ripengrang. Da·o an·ching ia rong·ma gitikni gate-ona sokaha, main gate-ona. Ia kai da·o iano gari donna gita parking ka·na gita iano ticket ra·na nanga. Uni ja·manosa ianchi enter ka·na ba napna gita man·a. Da·ode ia gate-oba sticker gitalko on·aha, ia Conrad Sangma, Meghalayani CM-ni re·baani photo-rangko uno tape donaha. An·ching nikna man·a. Da·ode ia kai ian ong·jok rong·ma gitik ian. Da·ode an·ching badia badia gita ia biapona re·na man·a an·ching niangna. Skanggipade ia Doranggre gita re·na man·a, Kharkutta-ko napake, aro Amjonga gitaba re·na man·a, ia gitaba Kharkutta-ko napakna nanga. Aro iachi Damra Bajal donggipa gita dolong, wa·ani dolong da·orode kaa donga. A·rakode wa·ani dolong kaa donga, u gita napakna man·a. Aro uni ja·manode Meghalayachipak ia 60 mile dolongko re·kanggipa rama donga, Kharkutta-ona najokgipa rama donga, u gita re·angna man·a. Ia Damraoni re·anggenchimode, angade Damrao jokona, Damraoni re·anggenchimode location mesoka, ia location-o mesokani gitade Damraoni re·angode Amjongako napake re·angode kilometer 26-ko mesokenga aro minit 46-ko mesokenga. Indiba ia Damra Patpara gita re·sotangode una skang sokgen ine anga chanchia. Ia biapara Indorsing Areng nokmani area-o ga·aka. Aro ian Kharkuttaoni bang·e chel·a ong·ja. Da·ode an·ching ia biapkora maini gimin rong·ma gitil mingbaha, hai ia biapni gimin an·ching kan·dike pilakna skangba talangchengna. Skangode ia rong·ma gitilkoara rong·ma gitil ine mingjachimna aro ro·ongba ong·jachimna. A·chikrangni mite paksa mande paksa dakmiting somoio a·kochiko dakgipa pattigipa ral·onggipa a·kochiko dakani bilsi 16 sankuana. A·a ra·e ka·kujana, silang silchi sikujana. An·ma ringgro ringgro, chianma jingjo jingjo dakmiting somoina. Uno mitingode nom·engana ringgro jingjo dakengkua ina. Darangkoba mikkang nijana, darangnaba a·chang galjana. Mitena mandena a·kochiko suale ral·rone on·ani somoi tiktak chim ina. Nakmiting somoiosa ia rong·ma gitilni obostarangara ong·baha ine agana. Skang salrangode ia biapkoara Sindrak, A·megol, A·chura, Balnanggra inesa mingachim ine agana. Ia biapon Mringpa Rajapa Saljapa, Danirapa baksa, Grimring Rikapa, Saljang Jamepa, salsni walsnina kingking dakgrik dingrikbejokna. Daken dokgipa attamon Grimring Rikapa Saljang Jamepako, Mringpa Rajapa Saljapa Damepa, sakgitok pe·na man·jokna, kangkario gana man·jokna. Indakesa Grimringpani gitile dongmitingo uni nok soni tinggilao ga·ting watjokna. Indake Grimringpani nokde nokgipakon be·dapjokna. Indakmiting somoion do·o gisiksangjokna, wala seng·changjokna. Indakesa Grimringpa Rikapa Saljang Jamepako be·dape pingopgipa nokkingara ro·ong pil·e gitile dongani giminsa da·alona kingking Rong·ma Gitel ine ma·ambe aro pagitcham ma·gitchamrangni aganritingbaani gita aro Rong·ma Gitelni gimin senokgipa Mr. Salsengbert Mominni serikgipa kitaponiko poraie nigenchimode an·ching uina aro ma·sina gita man·a. Ian Rong·ma Gitel ro·ongoni nibatgenchimode an·ching ia dakgipa scenery-rangko nikna man·gen. Biapko namen tarie donaha. Aro nambate tarina gita bisong plan ka·ani donga ine anga chanchia. Manderangba iano nakpile kal·e roenga. Manderangba nina roenga. Ian ong·jok Rong·ma Gitel chibol. Dear friends, this is Rongma Gitel Lake or Chibol. You can enjoy and have fun in this area. This is a nature place you can enjoy and have fun with your heart, because the beauty of this area is nature without any artificial creation. Earlier there were no lake in this area, but then due to earthquake which has occurred in 1872, it occurred gradually. Ripengrang, skangode ia biapora chibol dongjachim indiba 1872 bilsio bangre dal·gipa ong·anisa ia chibol ong·aha ine agana. Biaprang niwate rona an·sengbea. Bol wa·arang bewalan bang·aenga ia biapo. Ro·ong, mamingba chagijagipa ro·ong dongemina namen biapko nitoata aro an·sengata. Bang·a manderangan ianona nina re·batoka. Aro manderang picnic cha·oba bang·a. Gipin jatrangba bang·a ianona picnic cha·na re·bagiparang aro ia biapko nina re·bagiparang. Aro ia biapko nambate tarie tourist spot-na nambate tariatode ia biap an·sengbatgen aro rotobatgen ine anga chanchia. Aro an·chingba uina man·a. Ia kosakchitango doa mesokgen. Ia gimikon an·senga. Biaprang niwate rona an·senga. Indakpile chua kosako, kosak manchosa donga dakai ia ro·ongde. Ro·ong dotsagipa. Ian dal·batgipa. Ian nokkingchi chikobe dongipa gita dakgipa ian. Ia an·ching iano sokbaha. Manderang bang·mansara. Manderangba chroktokenga. Album tarina chroktokengakon. Cover song ka·na, cover song-o git, cover dance ka·na chroktokenga. Ro·ongde bewalan dal·a ia ro·ong. Ro·ongni dal·a bewalan ong·a. Biap niwatna an·sengmansara. Ua ge·sa da·chini bakpachini. Manderangba bang·a, bang·an nina re·batoka ianona. Bang·bata, kondiba A·chiksa nikbataia. A·chikrang bang·bata. Gipin jatrangba nina re·batoka. A·chikrangni songtang ong·ani gimin A·chikrang nina re·babata ichipak. Ia gimikchini wate rona a·brirang nina an·sengmansara. Manderangba chroktokengana, video ka·enga, mansara mandeba. Rokom rokom manderangba bang·a ino. Manderang photo ka·tokengana. Ninade an·senga. Nigame rona an·senga. Niamba rakasa inode. Ia ro·ong dal·gipa area-o darangba chu aro ringa cha·ani dakgipako dakna man·ja. Fine-an 5000 donga. Biapde ga·sumansara, an·sengmansara. Biap ka·simansara ia akai nidoateniba. Ro·ongni dal·ako, ro·ongni nitoako. Bang·en ka·simansara. Iarangkai. Da·ode an·ching rong·kolko ninaha, cave. Dear friends, let's go to the cave of this Rongmagitil. Cave of this Rongmagitil. An·ching da·ode Rongmagitil rong·kolko niangna. Ian rama, re·angeha, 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 Rongmagitil ramaona. Ia ro·ong be·rugiparangara skango bangreo be·rugipa ro·ongrangna skangode ia gimikan nangchapachim, da·ode on·siapakani gita dakangaha. Bol ja·dil silpatangaijok. Sianam iako design ka·atode silpate nangrakchim ia bol ja·dilkode. Bol a·bachengjok, rong·kol a·bachengjok. Andala na·side nal·a. Ia ning·ode andala. Ning·a dakoside andala. Napna chona ine gimin bon·ri nape mesokatsoaha. Re·toja, ka·toja, video ka·toja ine gimin bon·ri napatsoajok. Uchi dongachim, napangja uchide. Uchi dakgipana, bangbang dakgipanasa re·e mesokatenga. Biaprangde ga·suaha iade. Ia ro·ongrang skango bangreo be·giparang ro·ongsana ia ro·ongrangde. Skango apsan ong·achimna ia ro·ongrang. Ro·ongrang ga·suke mesoka ro·ongrangkoba. Bilongen ga·suingjok ro·ongrangde. Biaprangde bi·sarang kal·rike roplengjok ia rong·kolon. Ong·chua dal·akai. Entertain rong·ko. Bi·sarang kal·rika bilongen. Dakple ga·sumansara biapde. Ian skangode apsan ong·achimna romo. Da·ode bangreoni nigrengtangjokna. Ia biapan skangode, ia ro·ongan skangode nangchapachimna, da·ode maikako an·ching nikna man·a. Ia biapko aro tarina nangkuenga, Meghalaya sorkari iako nambate tariode ia namen nitobegen aro ga·subatgen. Da·oba ga·suan aro ga·subatgen. Ia manderang nina i·baba bang·batgen aro income-ba donggen sorkarinaba aro ini locality manderangnaba. Iarangsan ripengrang, sakantikon ia video-ko bon·e niahanigimin sakantikon mitela. Aro na·simang Jerangan iano re·baska, re·bachina ia biap namen an·sengbea aro una rotobea. Sakantikon nisoana mitela.